Ómir qaynap turǵan jerlerden óz videolarımızdı dawam etemiz. Bul jerde ómir, aqsha, adamlar qaynap atır, paq-paq-paq etip. Góne qala, bilesizler, bul stoyankası, mine, Góne qala. Usı jerde astı 90, ústi 90 bolǵan eki etajlı dúkan imaratı satıladı, tas gerbish, beton plita. Endi ishte adamlar bar eken, minekey, kelip kóre beresizler endi. Mına jaqta adam joq pa? Endi mına jaqtı bir kórsetip bereyin. Mına jaqtı emes, mına jaqtı. Mine, usı zattıń, mine, usı jerde házir kóp zapchastlar bar eken. Usınıń tórt esesi boladı da, qullası. Mınaw bar, ústinde jáne bar da. Zor. 999 million som. Qaytamız, kelisemiz. Keliń, kóriń, sorań degen másele bolıp turıptı dep, mına jaqtan dep bir jaǵınan alıp keteyin daǵı. Kórsetpeymen sizlerge. Minekey. Ekinshi etajǵa kóterilip ketetin jaǵı boladı eken. Bul, minekey, kórip tursız ǵoy, keńshilik, beton plita. Bul jerde de avtozapchast dúkan bolıp turǵan eken. Arendaǵa berip qoyaman deseńiz, waqtında tóleytuǵın, sizlerdi kúyip pistirmeytuǵın arendatorları bar. Ózim isteymen deseńiz de kóriń, arendaǵa berip qoyaman deseńiz de maqul variantlardıń biri. Eki etajlı usınday imarat satıladı. 90, házir aytaman men sizge. Men sizlerge aytaman. Házir. 90 kodı menen 708 94 05 nomerine baylanısasız. Mennen soraytın edińiz ǵoy, ananday arendaǵa qımbatqa ótetin, tez ótetin, jaqsı ótetin, bos turmaytın imarat kerek dep. Marhamat. Áne sonday imarat alıp, onı arendaǵa berip qoyıwdı jaqsı kóretin doslarımızǵa, jaqınlarımızǵa, pulı bar isbilermen, biznesmenlerge jiberip qoyamız. Keyingi Nókis qalasınıń qaynap turǵan jerindegi videolarda kóriskenshe, saw, salamat bolıńızlar.